Vítam hodovców. Tego holubka ja postavil do aukcji Ľudský gest. Jest to golub z otcovej strany, jest půlbrat olympijčíka z Oradei, linie Bulk. Z maminej strany jest córka olympijčíka, olympijčík z mojej červonej linie Red 666 a i Martina z Heremans. To jest golembie, co byli w Oradeje na olimpiadzie. To jest samčík. Te golembie bardzo dobrze lotują od młodych. W tym roku u hodowców Neupowera jest drugie narodne ESO młodych. To jest tej linii, także jak z moich golembie wszystko.